Bueno, les digo. Bienvenidas al nuevo Wonder. Entonces, vamos a cantar una gran canción natural para alguien muy natural. Bueno, como lo ven, estoy en mi cuarentena. Como ven, mi calle está así. Bueno, el éxito es de que subamos este video y que miles de suscriptores nos sigan. Entonces, bueno, no sé qué es lo que debemos hacer ahora, pero vamos a cantar. No es que ahora, es que porque estoy muy, o sea, estoy como un poco editando el video. No quiero cosas. Hola, Víctor. Ay, esto que sirve. Bueno, ese era mi dedo. Entonces, vamos a empezar a cantar. Okay. We're all gods, we're natural. Free gods. Eso, canten conmigo. Free love version. Reboot. Ryan food. Ryan as one star. Fake adults. No todas nuestras, bueno, les digo, no todas nuestras canciones serán en inglés. Y ahora vamos a lo natural, que es peppers are red, and the red forever, younger heart, Mr. Snake are natural, red for human. En my band, a fracaso vamos, canten conmigo, no sean tímidos, vamos a ir a lo natural y a el especial. No podemos crear nuestra propia vida sin igual, pero podemos creer que esto es un placer. Qué frío hace aquí, si están en Bogotá, me encontrarán a mí. Es natural, es un pasivo, es conocido. Younger in the shake, I was very good. I trust game and natural world. We suck, got their privacy. Where they go, wow. Instead, smell girl, dogs are a trust. Fake on in the go. Your friend foe, friend the younger, friend the snake. I did natural friend my girl. Oh, once over, why this night girl? Wow, natural. Bueno, niños, nos vemos, pero tranquilos ahora. Vamos a callar. Pero no digo que sea algo peligroso. Así, no. Espera. ¡Es un colmo! Bueno, lamento. Es que me va yendo de cabeza, así que... Bueno, entonces... Vamos a subir este video y a ver, subir... Mejor no tanto. Un poco más. Bueno, estamos listos para despedirnos. Pero todavía no.
Antes vamos a cantar una canción. Adiós, amigos suscriptores. Si no te has suscrito a este canal, todavía no hay problema. No hay problema. Puedes suscribirte ya y activar la campana de notificaciones.